Күндү Уолба нэһилиэгин аҕам саастаахтара, эһигини барыгытын бу Таатта улууһун социальнай управлениетын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан аҕам саастаахтар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оттон биһиги Уолбабыт кырдьаҕас нэһилиэк буолар. Этэргэ дылы, оттон элбэх улуу дьону кэнчээри ыччаты таһаарбыт биир бастыҥ нэһилиэкпит буолар. Турку кэмнэргэ этэр буоллахха, би Уолба нэһилиэгэ туһунан Эһэбиттэн истээччим, бу элбэх ылларга бу хопхуос кэмнэригэр хопхуос кэннэ бастыы сылдьыбыттарын, үлэһит дьоннооҕун, киэҥ сирдэрдээҕин. Оннуттан биһи уопсайынан бу аҕам саастаахтарга анаан тэрээһиннэр 1991 сылтан аан дойдуну тэрилэллэр. Онтон биһи республика эмиэ бу Бэлиэ күнү республика үрдүнэн бэлиэтиибит. Биһи билигин былаан ылынныбыт. Күн бүгүн оттон бу улуус баһылыгын кытары сүбэ мунньах оҥороммут, бу аҕам саастаахтарбыты болҕомто уураммыт аллайан эҕэрдэлэрди ыытыахха диэн. Ол курдук биһи улууспут баһылыгын эҕэрдэтэ тиийиэхэ эһиэхэ биһи видеоконцерт оҥоруохха иитибит. Ол аата бу урукку кэмнээҕи концерттары, урукку кыайыы парадтарын дьоммуту эһэргэбитигэр көрдөрүөххэ диэн. То быйыл этэр буоллахха Бу бүттүүн Россия үрдүнэн, урукку Сэбиэскэй Союз үрдүнэн бу улахан кыайыы 75 сыла. Хомойуох иһин бу ковид буолан тэрээһиннэрбит, сорох тэрээһиннэр туохтук аастылар диэххэ бу дьоҥҥо, сорох дьоҥҥо тиийимтиэтик ааспата диэхпитин сөп. Тоҕо оттон парадтарбыт булбатылар. Биһи парадпыт урукку кэмҥэ оттон манна Дирбиэн-Дарбан ити ньиргийэн бу дьоммутугар-сэргэбитигэр уоттаах-көстөөх улахан парадтар буолааччылар. Ол эрэн биһиги төһө кыалларынан дьоннорбутун эмиэ билиҥҥи аныгы үйэ чэрчитинэн онлайн диэн эҕэрдэлээтибит. Потом буолбам дьону эргитиэ этиэм этэ эһиэхэ быйыл быыбар ааста аҕа баһылыктарын таллыгыт Александр Афанасьевич кини тула бары мустаҥҥыт бу нэһилиэк сайдыытыгар үлэлиэххит диэн эрэнэбин. Ханнык баара былыр-былыргыттан этэллэр кырдьаҕастан сүбэтин, эдэртэн эрчимин диэн. Ити сөпкө этэллэр эбит, биһиги аҕам саастаахтарбыт хас биирдии нэһилиэккэ бу дойду үрдүнэн баар аҕам саастаахтарбыт олоҕу көрбүт, этэргэ бу сэрии сылларын оҕолоро, тыыл бэтэрээннэрбит, билиҥҥи бу сэрии кэмнэрин сиэннэрэ диэн этэбит. Бу оҕолорбут ыар кэми батан тулуйан бу олохпут маннык буоларыгар эһиги көмөҕүтүнэн биһиги бу хайдыы кэмигэр олоробут диэн этэбин. Оннуттан эһиги үлэлээбиккитин, хамсаабыккытын биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт диэн этэбин. Уопсайа эттэххэ, то биһи социальное управление эһиэхэ кырдьаҕастарбытыгар то болҕомтуурабыт диэн социальнай үлэһиттэри сыһыарабыт, барыта 168 социальнай үлэһиттээх кырдьаҕаһы көрөбүт, 24 социальнай үлэһит. Онон улуус үрдүнэн статистиканы этэр буоллахха, биһи бэтэрээннэрбит хомойуох иһин күнтэн күн тураллар, тыл бэтэрээнэ билигин улуус үрдүнэн 99, сэрии сылларын оҕолоро 320 үс сэрии сылларын оҕолоро уонна биир сэрии бэтэрээнэ бар. Быйыл 100 сааһын туолла Аарыма Князевтан Таатта улууһугар Яковлева Прасковья Петровна үйэ саас диэн биһиги бу барыбыысаттан знак туттардыбыт, эҕэрдэ туттардыбыт улуус баһылыгыттан. Онон дьоммор-сэргэбэр бу этиэм этэ бу ыарахан күҥҥэ бары бэйэ-бэйэни харыстаһыахха, дьиэттэн тахсыыны кыччатын, Бу ковид диэн ыарыыттан бары этэҥҥэ бииргэ буоллахпытынан ааһыаҕа дьаһанабын. Уонна оттон чугас дьоммутун биһиги кырдьаҕастарбытын хайаан да харыстыахтаахпыт диэн эмиэ сыллаах орто үлэлиибит. Онон Уолбам нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, аҕам саастаахтар бэйэ-бэйэни харыстаһаммыт, бу дьиэҕитигэр лаппаччы олорон, сиэннэргин кытта телефонунан кэпсэтэн, айылҕаҕа тахсан сынньанан, Бу бу ыарахан кэми тэҥҥэ ааһыахха диэн этэбин. Уонна өссө төгүл аҕам саастаахтар күннэринэн эһигини итиитик сиҥник эҕэрдэлиибин, көҥүллээн кэбиһиҥ.